Табере Алнаш ёросысь Ромашкино яке Блатгурт одӥгез тужгес яркытэз, пеймытэн сое кыдёкысен адӟыны луэ. Нырысьсэ татын быдэсак урам лампаосты воштӥзы, выльдэм сяна лыдзэс но будэтӥзы. Азьло вакытэ татын гуртын пеймыт вал. Одӥг лампочка но гуртын ӧз ӝуа. Ӝуа вал только одӥг лампочка фермаын, потому что дояркаос ужаны ветло пеймытэн, вазь ӵукнамы но бер ӝыт берто, соос люгыт карон понна. Ӝуа вал одӥг лампочка, а гуртын тём-тём пеймыт вал. Федеральной трасса матын, гуртэ пырыны уг но адӟиськы вал, таин машинаен кошкиськод, можно было проехать карыны со гурам, татчы уже али люк-люк. Адямиос али тани семьяенызы потало, скандинавский ходьбаен тоже ветло, туж трос али заниматься кариське. Гуртысь урам лампаосты воштыны пӧрмиз элькун программа чотын. Гуртъёсын бичам одӥг манет борды элькун бюджет сомында ик ватса. Татын котькуд семьялэсь быдэн 350 манетэн люказы. Оглом 25 сюрс манет луиз. Та бичам уксёмы вазы милемлы элькунмы висъяз сомында ик. То есть на каждый собранный рубль лыктӥз субсидия в размере 1 рубля. Со сяна, та мында ик 25 сюрс уксё лыктӥз районный бюджетысь. Ваньзэ ӵотаса, 75 сюрс тыр ми воштъямы гуртысь уличный светильникъёсты, 12 светильник интые пуктэм вал 24 современный светодиодный светильникъёс. Кивалтӥсьлэн верамезъя, самообложение элькун программая мийым улонзэс умоятӥзы 12 муниципал кылдытэтъёс пӧлысь витез. Огъя 11 ӵектосъёс улонэ пыӵазы. Урамъёсты югдытэм сяна, гуртъёсын сюресъёсты выльдӥзы, утялтӥзы шайвылъёсты, чылкытатӥзы ошмесъёсты. Нош кылемын на, Блатгуртын, кылсярысь, туэ сюрессэс выльдыны малпало. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Спасибо вам огромное, что приехали. Всё, спасибо. До свидания.